The way wey e be say this Davido former lawyer take dey shine now, na im una go take know say Davido na that man wey e be say get the heart of gold. Some people dey, dey lose their job like this. Every connection wey dem know through their boss, all of them go cease. E go just go down, e go lock. But this lawyer own, e no be like that. I know say na one blogger na e carry the matter come out for Instagram, say, "See wetin dey o, Davido and im lawyer, dem no dey again o, e get yawa wey happen for Dubai, how Davido be take strand, how Davido come take dey cry o, make im papa bring money. After then, papa come warn dem, make dem rest for the matter. E no want make the matter come out." Although when this lawyer write the thing, a lot of us bin no believe until when lawyer PA now come dey drag Davido logistic manager Israel DNW, say na Israel na e carry the matter go give bloggers. And Davido now come still go write say he and the lawyer, they are still go the business. So na that one we come take know say, ah, these people don really waka their own way. And Davido come talk say no be wetin dem write o, no be wetin happen. Well, wetin make a lot of people dey thank Davido, dey praise Davido since morning, na im be all these beautiful pictures wey una dey see now. The way wey e be say this lawyer take dey now, e really show say yes, Davido only tell am say, "I no wan make you be my lawyer," allegedly, because, but every connection wey this lawyer know through Davido, Davido no block am. If na some boss, dem go block am. Una see how the man fresh now. Una see luxury men, rich people wey e be say he still dey with. This one really show say yes, Davido na him invite am to a team long time ago, as Davido enter into music. As he and Davido come separate, they come cut their, you know, contract wey e be say e be hold the two of them together. Davido no cut the remaining thing, because this lawyer, he really sabi people for the world through Davido. He dey do a lot of adverts for people. He na brand ambassador to many companies for different, that's not to many companies for different parts of the world. Davido no stop anything. Davido no block anything at all, at all. Na this one na im una go take know say Davido na that man wey e be say e heart too dey good. If na some people, no be say na mouth, this man go for still dey strong go up till now. To wake up again go be problem for am. If na some boss o, they go begin dey call all the people wey e get endorsement with, say, "See, see, Davido no do am like that." Because of that one, the way wey e be say people take dey thank Davido since when this man take drop all these pictures for media really show say yes, man like Davido no dey too at all. I dey always talk am, Davido too get good mind. Davido na that man wey e be say e just wan be at peace with all men. E just want make everybody dey happy. E just want make as I dey eat, make people dey eat as well. This thing wey e be say e do for this lawyer so, if the lawyer no know the good, we wey e be say we dey watch, we dey see everything, we dey let the lawyer dey know now say you work for Davido, you no work for Davido again, you are still eating under Davido's sweat. Why? Because Davido no remove anything wey concern this man with am. So na that one o, my people, na una go take know who get the heart of gold. Some people dey wey e be say if dem tell you their story, wetin make dem go down, wetin make dem no get money again for their life, dem go say na so dem lose their job, but dem no fit wake up again, dem no fit rise again. But this man, e no dey work for Davido again, but e still hanging out with rich uncles, rich big big people wey e be say e know through Davido connection. So my people, why God no go dey bless Davido? Why Davido no go dey move forward? Why Davido no go dey prosper? All those things wey dem dey talk about Davido for media, like this Skelescolo, Ucheche, na just na their daily bread na dem dey look for. Davido too dey kind. E get one video na wey be say e trend last week, how one guy wey go dey eat for Davido house every day, E no know Davido before. He say na so all of them dey pack dey go Davido house every blessed day. The guy say he eat for them for over 2 years. And they no go say, "Why you come here? Comot, do this, do that." So man like Davido, I dey talk am every day o. E no dey common. So you, when e be say you get opportunity to work with any rich uncle or any rich auntie, please make sure say you guide yourself. Be nice to them. Wetin dem no give you, no let am enter your eye, so that you go enjoy it in the end. Although this lawyer now, he dey, you know, dey move, but nothing like say e dey with 001. Well, my people, make I leave una for now. You wey be lover of good thing, abeg, drop your love emoji for our lovely brother Davido. And as you do that, may God bless you. Hope to see you guys soon. Bye.